No chodź tu do taty. Chodź. Chodź. Patrz co mam. No chodź. No chodź. Co to tata ma? Proszę. No. Szybko. Chodź tu do mnie. Chodź do taty. Szybko. No, no, śmiało, chodź. No chodź. Szybko. Ale pycha. No, mówię ci. No, tak. Chodź do taty, tak. Chodź, szybko. Szybko do taty, no. Szybko do taty. Tutaj, tutaj, nie siadaj jeszcze. Tutaj. No, szybciutko. Szybciutko tutaj do mnie. O, paźniknie. Tak. Ale jestem dzielna. O tak. O tak. A co to za niespodzianka? Mlesio. Tak jest.